الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين والمجاهدين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود. Aziya 25 August 2025, añí onorar bái Cék Burhán, fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, añára Ruáingga koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Moge ar Bormaye miliyóre hár thaime thaime hondilla goríyore zulum ar jenosaid goríyore aiyér, onora yián beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942 or mazé Moge ar Bormaye miliyóre añárar sáñte hondilla zulum ar tocoddud goijjé. Yar baade aite aite 2012 or mazé añára mozlum Ruáingga koumor uore hondilla goríyore zulum óiye de, yián onora sáf goríyore zano de hotá. Lekin añára Ruáingga koum mojbur accílam, añára zulumor hélaf awaz tuli no fari, añára zulumor hélaf nizor holla tuli no fari. Endilla aite aite zibá niki 25 August asé, ibár mazé Moge ar Bormaye miliyóre hondilla goríyore zulum ar kotole am goijjé Ruáingga koumore, onora beggúne zano de hotá. Etolla bóliyore 25 Augustor din ibáre añára fura Ruáingga koumottú nizor itihásor mazé añárattú ibáre zulumor din buli hoiyóre beggúnottú lekíyore raká foribó. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e fura Ruáingga koumore zulum goríyore Moge ar Bormaye duniyattú fura felibálla, duniyattú nista nabud goríbálla bóliyore, e de asé Moge ar Bormaye miliyóre kucíc gorédde hé thaimor mazé añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggúnore kurbani goríyore e Ruáingga koum ibáre basaibálla, Ruáingga koum ibár wujudore baki rakíbálla bóliyore hondilla gorí mehénnot goijjé de, onora beggúne zano de hotá, onora beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai no diya foribó, añárattú ibálla bóliyore dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárar uggwá eto boro uggwá azim cóksiyot, fura Ruáingga koumor lidar, ibálla bóliyore añárattú hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Ruáingga koum ókkol, añára fura Ruáingga koumottú zibá 25 Augustor din asé, añárattú ibáre hono hálotor mazé no fora foribó, hatta ke Ruáinggar bacca baccattú dó din ibáre yad raká foribó, no fora foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dibálla buli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Ruáinggar ducmon, hoto boro Ruáinggar zalem. E 2024 or lasotti Mer 2 tarikor mazé Busidongor elakar mazé ziyán niki Hoiyasuri hoiyóre zaga asé, fara asé, yiánor mazé cót cótor uore Ruáinggar maiyafuain, Ruáinggar gurafuain, Ruáinggar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyore, tarár háddire thal mariyóre raikké de yián fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore añárattú hono hálotor mazé no fora foribó, hatta ke Ruáinggar bacca baccattú dó din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongor mazé no, 2024 or lasotti Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye e Ruáingga koumore endilla gorí tong gorí félaiye de, 5 Ogostor mazé, 2024 or 5 Ogostor mazé, hatta ke de asé, e Ruáingga koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbolla buli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyore Bangladecor mazé zargói de thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berahami sáñte, hondilla wahaciyana goríyore, e cót cót Rohingya koumore mariyore doriyar mazé badi félaiye. Bangladecór mumin pablik ókkole e doriyattú Rohingyar lac ókkol tuliyore dofon goráiye de, onora beggúne deikkó, fura duniyaye deikké, fura duniyaye zane. Etolla mor Rohingya koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er zulum inore, din inore, añárattú hono halotor mazé no fara foribo. Rohingyar bacca baccattú dó din inore, zulum inore monot raká foribo. Yar bade añí zedún niki Rohingya koum ókkol, zinore Moge de Bormai miliyore foñte foñte moot goijjé, foñte foñte mari félaiye. Ar zedún niki Rohingya báiyain ókkol, Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumore zulumottú najat dibálla buliyore cóhid óiye, Allah subhanahu wa taala tarar cáhadotore kobul gorouk. Allah taala cuhada ókkolore ar mozlum ókkolore Jannatul Firdaus al Alar mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki cuhadar maa baf, cuhadar bou fuain, cuhadar femili asé, Allah taala tarare sobore jamil ata gorouk. Ar fura Rohingya koumottúno cuhada báiyain inore hár woktor mazé no fara foribo, yad raká foribo. Akérotte añí fura Rohingya koumore fitino, Mog bagi terrorist er zulumottú basibálla, Rohingya mozlum koumore zulumottú najat dibálla, Rohingya koumor azadilla buliyore sacrifice goríyore, añí fura Rohingya koumore fitino dawot diyum. Hás goríyore Rohingya koumor alem ókkol, Rohingya koumor mastor ókkol, ar Rohingya koumor bútore sóhi Rohingya koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, añí onora beggúnore dawot didde, añárar torfottí onoralla buliyore hámica dorwaza kúla. Onora Arkanor mazé aiyore zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyore, añára mili zuliyore, e zalem Mog bagi terrorist eliyore añára sacrifice goríyore, añára de asé, niz itarar zulumottú basibálla buliyore, añára beggúne miliyore ham gorí zaibálla buliyore, añí onorare fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onorare añárare beggúnore ettefak edde ettehad óiyore nizor azadi hásil goríbálla buliyore Allah taala beggúnore toufik douk. Añí eddúre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.